Laengz zingh. Ih hnoi haaix nyungc hnoi? Ih hnoi naaiv mbuo cai mangc gaax haaix nyungc hnoi? Lengc jeiv hnoi wuov. Zeiz nyei, die nyei hnoi. Hnoi yie mbuo nyanc buo dauh dungz coffee haic, meih mbuo maiv daaih, yie mbuo nyanc gauh kouv nzengc. Yie mbuo maaih 28 laanv mienh daaih hnangv hnoi. Maaih biaa juqv dauh sieqv dorn caux jienv daaih nor mbienx jienv yie mbuo. Mv baac se yie mbuo zoux ziangx mingh nor wuov muonh nyei oc. Dih hnyangx nor mbuo oix zuqc nor wuov daaih camv deix. Yietc dauh naaic hlo lorqc biaa juonh hnangv. Ih zanc mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc, jiu-baang doic yietc zungv ih ndorm duqv njien-youh baengh orn nyei nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih weic ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc norm ciou meih Ziouv ceix mbuo dongh yiem yaac ziux goux. Maaih deix mienh muoz doic yaac mv duqv daaih. Mv gunv yiem haaix norm dorngx meih Ziouv ziux goux ninh mbuo yaac beu ninh mbuo duqv Ziouv baengh orn, bun ninh mbuo dieh norm อาทิตย์ zungv aengx haih duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih fu-sux Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yaac maaih third week nyei team dorh nzung daaih baaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih sing-qiex baaux nzung yaac aengx maaih fin-saeng zunh doz nyei nyungc-nyungc geu bun Ziouv. Tov Ziouv ceix mbuo dongh yiem yaac beu jienv yie mbuo norm-norm jiu-baang maiv bun waaic nyei daaih nitv fatv, nqaeqv jienv deix janx-waaic mingh go go nyei mv duqv daaih nitv yie mbuo, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh ih zanc norm ciou yie mbuo fungx ziangh hoc bun Ziouv, yie mbuo longc norm ziangh hoc baaix ceng Ziouv. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hello, hello. Hello, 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 hello. La'youz, wuov gu'nguaaic mv nziex oc. Hello. Hello, haiz nyei hnangv. Haiz nyei oc. Baengh orn ndorm, baengh orn ndorm mbuo yietc zungv mienh muoz doic ih ndorm. Yietc zungv baengh orn nyei fai? Ok, mbuo yietc zungv baengh orn nor, mbuo souv jiez sin daaih ceng Tin-Hungh oc. Yesu dongh ziangh maengc, meih kaux ninh. njien-youh, ndie-fim fongc horc hnyouv mbuox Zingh Ziouv, longc zingh nzengc jauv maaih maaih uix, puix duqv Yesu nyei njang-laangc. Yie oix baaux naaiv baengh orn nzung, gengh kuv hmuangv jiex hnaangx lungh zaangc nyei qiex. Yiem hnyouv baaux cuotv buoz goux jiex dongh dangv baaux, zorqv jienv baaux benx diuh singx nzung. Ih hnoi yie za'gengh dor-ziec. Yie oix dor-ziec Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv Giduc korv-lienh hnamv yie. Laengz sienx ninh maengc weic njoux yie yiem lorz cuotv, leih nduov zoih youh wuov dauh mienh, nzuonx taux Ziouv Yehowa wuov. O yie Ziouv Yehowa, dongh yiem lungh kungx maaih tin-dorngh wuov, tov baaix Ziouv nyei Singx Lingh daaih caux yie yiem, zanc yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, zanc-zanc yiem yaac orn yie hnyouv. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh hnyouv lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv, yaac jiex nyei mbuox dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv, daaih weic nzauh lungh ndiev maanc mienh, bun mienh duqv njoux weic naaiv nziaamv. O Ziouv Yesu, hnangv naaiv hnangv baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maiv maaih mienh haih nzauh duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv, laengz daaih dingc yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, daaih jiex daaih yiem naaiv baamh gen, yie zien a'hneiv haih hnangv naaiv jiex daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv. Dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei eix. Tin-Hungh nyei hnyouv laangz ziux jienv, bun baamh mienh muangx duqv buatc jauv, cingx daaih zuqc bungx hnyouv Yesu. O Ziouv Yesu, yie hnangv naaiv ceng meih. taux fongc horc nyei oc. Dangh taux fongc horc ziangh hoc oc, mbuo domh nzoih gapv hnyouv daux gaux weic maiv fongc horc nyei jauv oc. Tin-Hungh aac, yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Ziouv aac, norm ziangh yie mbuo muangx Ziouv nyei nzung ceng Zaangc Diex, baaux nzung ceng Ziouv. Taux ndaamv-dingh zanc taux fongc horc ziangh hoc, yie mbuo oix gapv zinh nyaanh weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh bun zoux Ziouv nyei gong yiem leiz-baaix dorngh haih cuotv taux ga'nyiec mingh taux haaix ndau se dongh horpc longc nyei. Tov Zaangc Diex bun yie mbuo haih longc deix nyaanh. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ih zanc mbuo baaux nqa'haav laai wuov diuh tov yietc zungv aengx souv jiez sin oc. Yie daaih gan jienv Ziouv Yesu, lamh jienv ziepc nzaangc jaax mingh. Ziex jienv deix gorngv mbuo mienh maah, Yesu nyei baengc hingh jiex. Maaih maaih hungh hnaangx Ziouv Yesu, ninh ganh za'gengh zoux Ziouv. Lungh ndiev nyei yietc zungv Iu-Mienh, dongh hnyouv liepc taux jiex daaih. Jiez sin gan jienv Ziouv Yesu, ginv ninh nyei njang cuotv daaih. Maaih hnoi duqv haiz singx jiex mbuic, Yesu nyei mienv mbungv longx. Oix zuqc ging hnyouv zuov jienv Ziouv, bungx jienv mingh zipv Yesu. Weic duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, maiv dungx hnamv kaux duqv ganh. Zoux Ziouv Yesu nyei baengc mienh, tov Ziouv Zaangc Diex nyei qaqv, baamh mienh nyei qaqv kaux maaih wuonc, maiv dungx hnamv kaux duqv ganh. Kaux Ziouv ganh laengz jiex nyei waac, hiuv liuz maaih qaqv ei jienv. Gunv longx hnyouv tov taux duqv daaih, haih mborqv duqv hingv mingh waac. Zoux Ziouv Yesu nyei baengc mienh, mborqv jaax nyei jauv se zeiz. Ih hnoi haih mborqv nyei jiex mbuic, yie daaih haih jiex gorngv hingh. Haaix dauh hingh jiex orqv nyei mienh, ziouc duqv hingh jiex nyei ningh. Yaac caux Ziouv Yesu dongh yiem, yietc liuz duqv gunv tin-dorngh. Zueiz duqv oc, yie naaiv mingh, yie mbuo tov dien ziangh hoc oc. A'jang wuov, mbuo jiu-baang mienh gox gorngv horpc zuqc sieqv dorn baaux nzung bun die muangx naaic. Mv nzunc yie mbuo baaux loh sieqv dorn. Haaix dauh zoux die nyei mienh, souv jiez sin oc. Zoux die, zoux ong, zoux taaix. 378. 378 oc. Jiez sin oc, meih mbuo jiex nor yie mbuo hnyouv namx nzengc loh. Haaix dauh zoux die, deix souv jienv zuqc njiec jienv nyaah, ok? Oix zuqc a'hneiv nyei oc, haaix dauh duqv zoux die. Maaih haaix dauh mv a'hneiv fai zoux die nyei mienh aac? Zoux die mienh horpc zuqc a'hneiv oc. Ok. Ok, yie mbuo mv maaih music, mv baac yie mbuo baaux nzung ndung oc. Hnamv taux Diex nyei en zingh, Diex nyei zingh nyei ndongc naaiv hlo. Diex duqv mbuox daaih aengx dorh mbuo hlo. Diex zuqc diev ngorc, yaac zuqc liouc daic uix mbuo. Jangx taux Diex nyei zuoqc, corc aengx ndaam-daic uix mbuo. Hnangv taaih haiz win zingh nyeic, bun mbuo nyei Die ndongc naaic hnamv mbuo. Tov Tin-Hungh bun yie duqv baengh orn. Tov Tin-Hungh yaac tengx mbuo goux longx aa Die. Tov Tin-Hungh yaac tengx mbuo goux longx aa Die. Laengz zingh mbuo souv oc, deix duqv. Yiem naaiv mingh mbuo zipv fin-saeng daaih douc Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mbuo oc. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh aqv, bieqc Ziouv nyei biauv buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh. I want to welcome all our Christian brothers, sisters, Christian or not, we all here welcome here to worship our Lord this morning. A'hneiv yie zipv laanh laanh oc. Yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic. Laengz zingh oc. Laengz zingh Helen too, daaih tengx jienv nyienz piano. Laengz zingh meih tengx zatv oc. Dorh ziqc Ziouv nyei en. Ndaangc yie gorngv Ging-Sou ziangh hoc, a'hnoi ga'sie haiz excited gau oc, daaih zoux die nyei mienh, daauh hnyangx duqv ziqv orv nyanc. Jangx laai meih gorngv ziex dauh dungz daic naaic. Buo dauh. O, buo dauh dungz nor. Yie nyanc gau daaih dungz nzengc, mbu'ziex dauh mv hiuv samv hingh. Laengz zingh Tin-Hungh en oc, dorh ziqc haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Ndaangc yie gorngv Ging-Sou, yie laengz zingh mbuo trustee board wuov, mbuo nyei trustee board Dorn Nyaam fai Tiffany, ninh mbenc duqv deix lui la'haaix mbuo jiu-baang mbuo gorngv hnamv Ziouv hnamv mienh nor, bun taux siang-sienx nyei mienh. Ih hnoi yie buatc siang-sienx nyei daaih nyei, yie mbuo haih go back to a little bit nyei. Mv baac ih hnoi bun liuz zuqc bun siang wuov deix aqv. Dongh jiex daaih i ziex hlaax nyieqc fai juqv hlaax nyieqc wuov deix mv duqv oc. Yie naaiv siang wuov deix mingh hnangv, se gorngv haaix dauh longc nor zuqc daaih sienx Yesu cingx daaih duqv. Gengh mv daaih sienx nor mv duqv aqv. Mv baac ih hnoi yie heuc mbuo jiu-baang mienh gox bieiv fai mbuo nyei chairman caux jienv kamv nziex ninh mbuo i hmuangv cuotv ndaangc, caux jienv nyei mueiz-dorngh oc, cuotv daaih mbuo mbaih jienv ndau naaiv, yie heuc dongh deix i dauh kamv aqv. Meih naaiv, yiem bung naaiv, meih souv jienv bung liuz aqv, meih zorqv bun aqv, kamv nziex mbaih jienv, kamv nziex mbuo i hmuangv mbaih jienv liuz aqv. Meih jiex mueiz-dorngh jiex bung mingh. Zunv naaiv souv mv njiec, yie mbuox mienh gox camv nyei lorqc, mv baac longc ziangh hoc camv, trustee board mangc gaax kuv siang-sienx daaih wuov, gaax goiv bueiv caux goiv dorc mbuo i hmuangv cuotv oc. Wuonh Sen wuov, Rick, Ryan and Coy cuotv, aengx caux wuov Jouh Nauz Jomh Miangh mbuo i hmuangv yaac sienx Tin-Hungh mbuo yaac cuotv oc. Cuotv daaih laaix jienv maengx dangh ninh mbuo bun zingh nyeic. Ok, yietc dauh bun mbuoqc. Liuz nanv ninh mbuo buoz liuz aqv, maaih haaix dauh siang-sienx nyei, sienx deix wuov? Longc gong-sung oc, dongh haaix dauh siang-sienx wuov deix. Naaiv se lui oc, mbuo cuotv nyei lui bun taux mbuo. Ok. Thank you, thank you. Maaih dauh dorc nor heuc nyei wuov, la'kuqv mi'aqv. Daaih nyei fai wuov dauh dorc? O, Meix Zanc wuov. Daaih nyei. O, nyei heuc ninh daaih cuotv, cuotv daaih zorqv. Maaih dauh haaix dauh? Dongh mbuo siang-sienx oc, caux mv dauh sieqv naaiv. Ok, mbuo welcome ninh mbuo. Ok, thank you, thank you, thank you. Laengz zingh. Ok, thank you. Nzunc hnoi mbuo haiz oc, se gorngv haaix dauh longc siang-lui nor zuqc daaih sienx oc. Laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec haic mbuo Ziouv. Ih hnoi yie gorngv Ging-Sou se die nyei mienh zoux nyungc zeiv. Die nyei mienh zoux nyungc zeiv. Fathers lead by examples. Ih hnoi Ging-Sou mbuo gorngv taux zoux die nyei mienh zoux nyungc zeiv. Ging-Sou njaaux taux mbuo zoux die nyei mienh, a'jang ninh mbuo baaux lengc jeiv nzung bun taux zoux die mienh, mbuo haiz lengc jeiv nyei fai? Zoux die mienh duqv lengc jeiv nyei fai? Fai zoux nyungc zeiv? Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv en ih ndorm yie mbuo duqv gapv zunv yiem Ziouv nyei biauv buoqc zaangc yie mbuo Tin-Hungh, ceng Ziouv yaac baaux nzung ceng taaih yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, zanc lengc jeiv nyei yie aengx jiez gorn gorngv taux die nyei mienh zoux nyungc zeiv. Ziouv aac, zoux die nyei mienh za'gengh mv hungh hec dorh, mv hungh hec zoux, dorh fu'jueiv naaiv za'gengh aqc nyei. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, zoux die nyei mienh za'gengh haih zoux duqv hnangv Ziouv gorngv nyei waac. Laengz zingh Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen. Mbuo mangc Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo yiem Ging-Sou nyei waac njaaux taux zoux die nyei mienh. E^fe^so Sou 6 zaang 4 yiemc, zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and instruction of the Lord. Ging-Sou nyei waac mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo zoux die nyei mienh maiv dungx cuoqv fu'jueiv qiex jiez nor. Mbuo cuoqv mbuo fu'jueiv qiex jiez daaih mbuo haiz hnangv nor? Mbuo buatc fu'jueiv qiex jiez daaih naaic mbuo haiz hnangv nor? Mbuo domh mienh haiz kuh yiem nyei fai? Zoux die zoux maa mienh, se gorngv mbuo cuoqv zuqc fu'jueiv qiex jiez nor, mbuo haiz hnangv nor? Nyungc aqv, fu'jueiv cuoqv zuqc mbuo zoux die zoux maa mienh qiex jiez, mbuo haiz hnangv nor? Fu'jueiv cuoqv mbuo qiex jiez fai? M'zing ngaanh cuotv naaic, cuotv liuz mv maaih ni. Ging-Sou mbuox mbuo heuc mbuo, do not separate your children. To being father, you do it easy to train your child. Sometimes you make your child mad. What do you think? It's make you feel good or make you feel sad when your child or your children get mad, you know? Ziouv yaac gorngv heuc mbuo zuqc dorh longx ninh mbuo hlo daaih hiuv duqv Ziouv nyei waac. Naaiv, heuc mbuo zuqc zoux oc, mbuo zoux die nyei mienh. Da'nyeic ginc mbuo mangc taux Cong-Mengh Sou gorngv, njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Train up a child in the way they should go. Even when he is old, he will not depart from it. Ging-Sou nyei waac mbuox taux mbuo hnangv naaiv, heuc mbuo njaaux fu'jueiv bangc faix ziangh hoc njaaux nor, ninh mbuo gauh muangx waac, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo yaac haih mbuoqc mbuo domh mienh, ninh mbuo yaac haih muangx Tin-Hungh nyei waac. Bible even say that when we have to train a child when they're little, don't wait they get old, you know. The child can, after you lead them or train them to know the Lord, they can listen to you or obey God too. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv haih, mbuo njaaux longx nyei mv baac fu'jueiv haih muangx nzengc mbuo nyei waac fai mv muangx naaic, mv hiuv. Maaih Maaih ziex nzunc mbuo duqv njaaux longx mbuo nyei fu'jueiv nyei, mv baac maaih deix fu'jueiv mv muangx waac. Mbuo sienx nyei fai? Many times you have taught your children to love God and to love you, but sometimes they don't adopt what you're teaching. They don't listen to you. Naaic maaih nyei oc, maaih ziex dorh mbuo oix mbuo fu'jueiv muangx waac gan longx Tin-Hungh, mbuo njaaux ninh mbuo nyei, mv baac ninh mbuo mv gan, mv muangx yaac maaih nyei. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo, se gorngv mbuo zuangx jienv nyim yiem ninh mbuo hnyouv nor, maaih hnoi maaih zanc naaic nyim guqc nyaah aqv. Ninh mbuo haih zoux ziangh horngh yiem Tin-Hungh bung. So when you plant the seed in the child heart or mind, eventually that seed will germinate and will grow, and they might love God and love your parents. You know, is that true? But I believe Bible word is true. If you willingly to teach your child, it will effectively work. Die gengh jienv nyei fu'jueiv qiemx zuqc die se hnangv ninh mbuo qiemx zuqc maa hnamv ninh mbuo. Dads really do matter. Children need fathers just as they need mothers to love them. Mbuo buatc mbuo, mbuo hnamv daaih zoux die nyei mienh jienv nyei fai? Zoux die mienh jienv nyei fai? Jienv nyei. Zoux maa yaac jienv nyei oc. See, do matters, fathers and mother in the family. The children need the parents, right? Fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh, domh mienh yaac qiemx zuqc fu'jueiv. Zeiz hnangv. You believe that? That's why the Bible clearly teach us that we both go both way. Hnangv two-way street, maaih wuov bung cie daaih, mv bung maaih cie mingh. Domh mienh oix zuqc tengx fu'jueiv, fu'jueiv zuqc tengx domh mienh. Zeiz hnangv. That's correct. Amen. Maiv gunv meih maaih haaix nyungc die, maaih die caux fu'jueiv jiu tong doic nyungc zeiv, mbuo haih duqv zuotc Zaangc Diex Tin-Hungh caux ninh nyei Dorn Yesu. No matter what kind of father you had, there is a model father-children relationship for us to look at. Father God and His Son, Jesus. Mbuo buatc nyei Ziouv Tin-Hungh yaac zoux nyungc zeiv bun ninh nyei Dorn. Ninh gorngv, Die hnamv haic Dorn nor. Mbuo jangx duqv fai? Ging-Sou gorngv ninh mbuo haiz qiex dongh Yesu, Yo^han tengx Yesu jiex leiz ziangh hoc lungh gaengh nqoi, ninh gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn-hnamv, meih mbuo zuqc muangx ninh. You hear that? The scripture saying that even John the Baptist baptized Jesus Christ in the Jordan River, the heaven opened, and the sound, the Father said, This is my Son whom I love. You need to obey him. Se mbuo hiuv nyei fai? Ziouv Tin-Hungh zungv hnamv haic ninh Dorn, Yesu. Yesu yaac hnamv ninh nyei Die. Hnangv nor mbuo zoux die nyei mienh, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei dorn, hnamv mbuo nyei sieqv. Hnamv mbuo guaax fun, mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv zuqc hnamv mbuo die, hnamv mbuo maa. Zeiz hnangv. Aamen nyei fai? Yie naaiv yie gorngv teix yie buatc nyei nyungc zeiv oc. Yie buatc nyei nyungc zeiv, yie ganh buatc nyei jauv, buatc horpc zuqc hnangv nor. Yie Ging-Sou njaaux mbuo hnangv jangx wuov, yie gorngv taux oc, die nyei mienh zoux nyungc zeiv fai mou zeiv. Meih gorngv haaix nyungc caux zoux nyei sic ih zanc haih guoqv zuqc fu'jueiv nyei fiem-fingx hnangv haaix nor yiem zoux nyei sic gan jienv ninh mbuo mingh taux benx domh mienh daaih. Father should lead by example or role model. What you say and do now will shape your children's attitudes, how they behave, and how decisions have make they make as they move through their journey to adulthood. Mbuo naaiv se yie mangc taux buatc nyei jauv. Se gorngv mbuo domh mienh zoux nyei sic naaic, dongh fu'jueiv caux mbuo yiem jienv ziangh hoc, mbuo zoux longx nor fu'jueiv zuqc zuotc duqv longx. Aeqv, mbuo zoux mv benx nor fu'jueiv zuqc zuotc zuqc mv benx nyei jauv. Haih yiem ninh mbuo seix naaic hnangv naaic, mbuo sienx nyei fai? That can be children or child can adopt to or affected what you show by the example or by your action, what you do, you know. Goux longx hmuangv doic. Goux longx hmuangv doic. Naaiv yie buatc taux da'nyeic diuc. Die horpc zuqc goux ninh nyei hmuangv doic qiemx nyei nyanc hopv, maaih dorngx yiem, maaih lui-houx zuqv. Father providing for the family. Fathers are expected to provide for their families' physical needs, including food, shelter, and clothing. Naaiv se die nyei gong, die horpc zuqc zoux nyei gong. Ninh yiem hmuangv doic gu'nyuoz naaic, ninh horpc zuqc goux longx ninh hmuangv doic, goux longx ninh fu'jueiv. Oix zuqc bun fu'jueiv maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx zuqv. Naaiv buatc jienv haic zoux die nyei mienh. Hnangv nor yie daaih gorngv dorng jaa mienh mv hec dorng jaa. Dorng jaa daaih nor mbuo maaih fu'jueiv hnoi zoux die nyei mienh naaic maaih gong camv nyei. Mv daan hnangv, maa wuov bung ninh yaac oix zuqc dorh fu'jueiv kouv, oix zuqc yungz fu'jueiv kouv. Se die yaac zuqc, mbuo buatc norqc nyei fai buatc norqc naaic, maa yungz gu'nguaaz daaih yiem wuov nor, die zuqc m'ndaam gaeng bun nyanc. Mbuo buatc nyei aqv. You see the example, even birds, that load, the mother has to stay in the nest and take care of the chick, whatever it is, father have to go find the food or bugs for the baby. Gorngv taux mbuo mv oix zoux, zoux die mienh. Haiz youx haic, kouv haic. Mbuo sienx naaic fai aah? Naaiv se da'nyeic nyungc oc, jienv nyei jauv. Da'faam nyungc oc. Ga'naaiv norm zoux gong aqv. Da'faam, ninh mbuo zoux gong jienh yaac haih longc zinh longc nyaanh tengx ninh nyei hmuangv doic. Naaiv se zoux die nyei mienh oc. They are work diligently and make wise financial decisions, ensure the family's well-being. Zoux die mienh oix zuqc lorz zinh lorz nyaanh bieqc biauv daaih cuotv biauv-jaax, cuotv dangh douz, lorz ga'naaiv bun fu'jueiv nyanc wuov. Zoux die mienh nqorngv mun haic, maaih deix daaih guangc jienv fu'jueiv biaux hnangv nor saah. Mbuo mv oix zoux die deix, haiz la'nyauv haic, gong camv haic, biaux mingh oc. Biaux jienv guangc jienv maa wuov, maaih deix hnangv nor nor maah. Se mbuo mv dungx zoux naaic oc, zoux die mienh mv dungx zoux oc. Da'feix, die oix zuqc hnangv nor oc. Die nyei gong-bou daix lingh wuonh. Die oix zuqc dorh hmuangv doic yiem lingh wuonh nyei jauv, daux gaux, hoqc Ging-Sou, yaac njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Spiritual guidance. Fathers should lead the families in spiritual matters, including prayer, Bible study, and teaching their children about God's Word. Gorngv taux naaiv, yie mbuo hmuangv doic zinh ndaangc yaac zoux lorqc, zoux gorngv guangc mi'aqv, guangc mingh. Liuz yiem COVID daaih nyei ziangh hoc naaic, yietc douc naaic yie mbuo aengx jiez gorn aqv, hmuangv doic. Jiez gorn daaih hlaax hlaax nyieqc, zoux baac leiz-baaix naaic, dongh nyei fu'jueiv wuov deix maaih deix ninh mbuo mv haih daaih leiz-baaix. Wuov deix yie mbuo dingc ziangx Sunday naaiv baac leiz-baaix liuz aqv, fu'jueiv daaih taux njaaux ninh mbuo baaux nzung, doqc Ging-Sou, daux gaux. Yie mbuo hnangv nor zoux, zoux bun yie mbuo fu'jueiv. Hnangv nor zoux baac mv dauh dauh fu'jueiv naaic ninh mbuo daaih leiz-baaix dorngh nyei aac. Weic zuqc ninh mbuo mv daaih liuz mbuo daaih oix zuqc zoux. Ni, hnangv nor That's why I do that monthly since the COVID. Previously, I did that too, and we start again. All my children, they need to come to my house Sunday after church. They came, we have Bible study, have songs and prayer, and now they're getting better. Then I put them in charge. Now your turn to lead song. Now your turn to lead Bible study. So I sit and relax and listen and see how they do. See? That's what I try to do them for them to get close to God. Because in this world, our children, the thinking's not same with us. Sometimes they think in the world. Sometimes they love themselves. Sometimes they want to do their own thing. They say, "I'm busy, I don't have time for church." See? Maaih ziex nzunc mbuo nyei fu'jueiv fai haaix dauh yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc zoux tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv zoux nor, yiem naaiv baamh gen naaiv, ninh mbuo ginv gan baamh gen fai ginv gan ninh mbuo ganh. Ninh mbuo gorngv, "Yie mv maaih ziangh hoc mingh leiz-baaix." Weic naaiv yie mbuo cingx daaih oix zuqc zoux weic yie mbuo fu'jueiv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh wuov nyungc, bun ninh mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Dongh mbuo tauv nqa'haav laai wuov nzunc qiex, bun ninh mbuo duqv caux jienv mingh tin-dorngh, mv zeiz dongh mingh yiem wuov diev hmuangx nyei dorngx naaic. Mbuo mv oix maaih hnangv nor. See, that was my wife and I, we did for our family, for those kids that can make to the church. So I want to lead the spiritual side for them to know God. When they pass this world, they live in God, not go into the dark side. See? That's how the father should do. Okay. Ninh mbuo ndaam-dorng hoqc linc oc. Mbuo gorngv fu'jueiv yiem Ziouv nyei jauv maaih jaax-zinh caux zien gorn-baengx haih yienx ninh mbuo nyei seix. They are responsible for training children in the way of the Lord, values, principles that will guide them throughout their lives. See? Se gorngv mbuo njaaux duqv zoux die mienh maaih yietc nyeic bun jienv ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo zaangh jienv yiem ninh mbuo hnyouv, yiem ninh mbuo maengc, naaic haih dorh ninh mbuo nyei seix. Mbuo nyei seix jiex mv baac maaih ninh mbuo haih jangx daaih gorngv, Ov, nyei die nyei maa njaaux yie daaih, yie zuqc gan longx Tin-Hungh. Ih hnoi nyei die nyei maa mv yiem aqv, mv baac yie zuqc gan longx, yie zuqc aengx njaaux nyei fu'jueiv. See, that is the principle of our Christian fathers. We need to lead our children to know God and spiritual side. When you get old, you pass, you leave this world, our children, generation, they say, "Oh, my parents taught me this. Now I have to teach my children too." See, that's the most important thing. Okay? Jiex mingh yie naaic taux yie fu'jueiv oc, deix fu'jueiv waac, bun ninh mbuo hnamv gaax, die caux maa, die naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun ninh mbuo. Ih zanc yie taan deix yie naaic nyei waac, yie nyei fu'jueiv dau daaih, die fai die maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih. Now let me share with you some of my children the answer to question I asked. What is the father or dad mean to you? Mbuo hnamv daaih die caux maa naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Mbuo fu'jueiv haaix dauh stand up gorngv duqv nyei fai gorngv joux? Yie naaiv mv bung haaix dauh gorngv duqv. Nyei die naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun yie? Nyei die naaic ndongc haaix jienv bun yie? Any children here, you can stand up and say how important my father is or my mother. Can you do that? Maiv dauh gorngv oc. Maiv dauh gamh nziex duqv gorngv, meih die mbuo mv zoux longx bun mbuo. See, that's the question. zoux longx daaih. Wow! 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 Mbuo haiz nyei fai? Stuart gorngv, zoux longx nor ninh ziqv orv bun nyanc, dorngc yietc dauh nor ninh mborqv nduoh dauh. Mbuo haiz nyei fai? Wow! Dongh aqv. Hnangv nor se zoux nyungc zeiv daaih ninh mbuo gengh ziangh horngh oc. Ziangh horngh. Mbuo mangc gaax, yie naaic nyei fu'jueiv nyei sieqv hlo hnangv nor gorngv taux die oc. Meih En gorngv, maaih laanh mienh hnamv meih yaac ziux goux meih. Yie nyei die maaih eix leiz hnangv lungh ndiev bun taux yie. Ninh hnamv yie yaac tengx yie. Yie nyei die zoux nyungc zeiv yaac zoux jauv dorh yie. Ninh gengh tengx duqv haic yie yaac zanc-zanc lorz jienv yie nyei die. Meih En says, A person that loves you and takes care of you. My dad means the whole world to me. He loves me and supports me. My dad has set the example and the way before me. He is the very supportive, and I will always look up to my dad. Naaic se nyei daauh dauh sieqv gorngv, da'nyeic dauh Nqenx. Nqenx En gorngv, Die se dongh yietc laanh mienh ninh oix goux longx meih. Ninh lorz ziangh hoc caux meih yaac hnamv meih, mv baac gauh longc jienv jiex die nyei ziangh maengc zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo nyei fu'jueiv. A father is someone who cares about you. He spends time with you and loves you. But most important, fathers should live a life as an example for their children. Naaiv se nyei sieqv Nqenx. Jiex mingh nyei dorn, se dauh ninh gorngv, Lengc jeiv yietc laanh mienh yiem meih nyei maengc. Die se zoux yietc laanh mienh ninh hnamv meih maiv gunv hnangv haaix nor, ninh zoux longx, ninh goux longx meih, ninh lorz bun meih nyanc, ninh lorz qangx caux meih. A special person in your life, a dad is someone who loves you no matter what, who takes care of you, who provides for you, who spends time with you. Naaiv se nyei dorn. Jiex mingh John dauh. John gorngv, Zoux die nyei mienh se dongh meih oix zuqc mangc faaux lorz ninh. Maiv gunv ninh, maiv gunv meih ndongc haaix hlang, ninh oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh nyei fu'jueiv. John says, A father is someone you look up to no matter how tall you grow. He is supposed to be set a godly example before his children. Okay. Nyei guaav fun nzuqc nor, nyei guaav fun Rachel wuov. Rachel gorngv, Zoux die nyei mienh se hnamv meih, ziux goux meih, yaac orn hnyouv meih, maiv gunv meih ndongc haaix, dongh haaix nyungc mienh. Rachel said, A dad is someone who loves you, takes care of you, and supports you no matter what. Okay. Nyei guaav fun, dongh wuov guaav fun dorn wuov dauh aqv. Matthew gorngv, Zoux die nyei mienh zanc-zanc hnamv meih, maiv gunv dongh haaix nyungc mienh aqv. Gorngv hnangv aqv. Matthew says, A dad is always loves you no matter who you are. Okay. Naaic se mbuo naaic hnangv, yie daaih maaih mbuo naaic hnangv. Mbuo maaih gauh camv deix nor, dih hnoi gorngv camv deix. Okay. Zoux die nyei mienh maiv dungx cuoqv fu'jueiv qiex jiez oc. Ih hnoi mbuo hoqc Ging-Sou gorngv, zoux die nyei mienh dorh longx fu'jueiv. Fathers, do not provoke your children's anger. Fathers bring children up with nurturing. Okay. Zoux die nyei mienh njaaux longx fu'jueiv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Fathers bring children up with instruction. Even when he is old, he will not depart from it. Okay, mbuo naaic hnangv oc. Ih hnoi mbuo zoux die nyei mienh, a'jang mbuo yietc zungv souv jienv ninh mbuo baaux nzung bun mbuo mi'aqv. Mv zuqc naaiv, mbuo zoux die mienh oix zuqc cuotv daaih baaux nzung jaauv dangh ninh mbuo, jaauv dangh zoux maa nyei mienh. Die nyei mienh cuotv loh, mbuo yietc zungv cuotv. Zoux die mienh ziouc cuotv daaih baaux nzung jaauv dangh zoux maa mienh oc. Zoux die mienh yietc zungv cuotv oc. Mbuo, yeah, ready. Okay, go ahead. Ih hnoi se zoux die nyei hnoi, yietc zungv fu'jueiv jangx taux, laengz zingh mbuo nyei Aa Die. Die en zingh za'gengh ndau haic, hnoi-hnoi zoux hnaangx bun nyanc, korv-lienh ninh nyei naamh nyouz. Die jauv longx ninh nyei fu'jueiv, ndorm wuonv ninh tengx mbuo daux gaux, bun mbuo ninh faaux Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou njaaux taux dorn-jueiv, oix zuqc tongx ninh diex maac, Tin-Hungh bun Ziouv nyuonh ndau. Domh mienh zuqc muangx Ziouv nyei waac, zungv cuotv fu'jueiv qiex jiez, oix zuqc dorh longx ninh mbuo. Die jauv longx ninh nyei fu'jueiv, ndorm wuonv ninh tengx mbuo daux gaux, bun mbuo ninh faaux Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ceix fuqv bun die nyei mienh, haih duqv Tin-Hungh nyei en. Die oix zuqc orn-lorqc a'hneiv, Tin-Hungh zoux meih nyei Ziouv, duqv Tin-Hungh nyei njien-youh. Die jauv longx ninh nyei fu'jueiv, ndorm wuonv ninh tengx mbuo daux gaux, bun mbuo ninh faaux Tin-Hungh. Thank you. Thank you, thank you. Naaiv jai mbuo maengx gorqv wuov bingx jienv hoqc daaih hnangv naaic.